Абу Муслим, болх дӀабоьдий? Къамел дац, бераш дика бохкуш бу. Маша. Я, беркате йойла. Охьадолуш хаза. 4 метра. 4 йо, надо. 55. 54, да, 54, да. Иштта эскан дийнахь хаза мелхкаш цӀандеш хьадаьхкина. Дала тӀаьхье беркате йойла, хаза гӀуллакх деш бу хӀорш. Вай тахана хьаладаьхкина кхин маьрша хи царний ду, хӀара тешнаш вайн дойзина дика хан яра. Делахь а, цхьацца бахьана царний тӀехь бан безаш болу технический белхаш ца биснера кхо, бан бинера, ца бина аьлча нийса дац, бинера кхузахь белхаш. Ца биснера кхо уьш балха тӀехь. ХӀинца кхарна тӀехь бан безаш болу юкъе бустамаш а беш, сарташ а догӀуш, иштта хьаладаьхкина ду вай, Дала мукъалахь хӀинца кхузахь хӀара шиъ ду, дуьххьара вай даьхкича, хӀара шиъ и дехьа кхин шиъ и юха гӀозанний, маьржий гӀовш кхечахь кхин цхьаъ кхин каш дара кху хи царний. И цхьаъ стохка со виъча доцуш ду, болар бертакха а текхна дӀа чу дахана доцуш ду и. ХӀинца хӀара шиъ и дехьара доккха каш тӀе гӀур ду вай тахана, Дала мукъалахь, юха Эсмерзан гӀала йолуш хьаладевр ду вай. Хьажал хӀинца дехьа ас хьахийнарг ду хьуна хӀара. ХӀара кӀурз гой хьуна? А меттиг чу хьаьштаг юлуш хилла. И йогуш. И до хьалха заман чохь из царства живых в царство мёртвых переход дечу хенахь, царна некъ гайта юлуш хилла аьлла ду и хьаьштаг, и факел. А вай тахана а вай динехь, динехь-м хи хир дац, делахь иштта баккхийчара олуш ду-кх, чохь дакъа хилча, са дӀа а даьлла, иштта велла адам чохь хилча, чохь тагар биттиг латабо вали. ХӀокху и хьан хир ду-кх и тӀаккха? Кхузара хьан ду-кх.